Boyta. Hi. Come here. Come here. Ito si Angel. Angel. Ito naman si nasasabi natin Hopi. Okay, dede ka na, dede. Dali, dede. Ayan guys, dede din na si Hopi. Pusa yan guys ha. Ayan, dede siya. Ayan, tignan nyo. Ayan. Yan ang pacifier niya. Pag dede kay Angel. Ayan. Look at him.